بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن، الذي هو بكل شيء عليم. الأول فليس قبله شيء، والآخر وليس بعده شيء، الظاهر فليس قبله شيء، الباطن فليس دونه شيء، الأزلي القديم، الذي لم يزل موجودا موصوفا بصفات الكمال ولا يزال دائما مستمرا باقيا سرمديا بلا انقضاء ولا انفصال ولا زوال، يعلم دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء وعدد الرمال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشرة أمثالها إلى 700 ضعف. قال تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجنة بابان يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, Arkam Tensor Mediattún añí Abu Usama onoráre sóabor mousum Romzanor babote kissú hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, hári ekor ekkán mousum táke. Añárar Islamor Allar hókum mutabek musolman ókkolor sóabor mousum óilde Romzan Córif. Romzan Córif yián Kuranor mac. Allah taala ercad formar, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Romzan yián en ekkán mac, ze Romzan macor maze Kuran Córiforé nazil gorá giyé, "هدى للناس", manúcor hedayotolla bóli. Añárar hedayot, añárar rahbar Kuran Córif. Kuran Córifor duara añára insanor, musolmanor ze hedayotor ekkán rasta Allah taala Kuranor maze batai diyé. Yiánor maze sóabor mousum hísabe Rosule ercad formar de. Allah Rosule ercad formar, ze honó ummote ek ruzadar zodi ar ek ruzadarore iftar goráiye de óile, ruza dóijje de manúic íbaye ruza dóriyore zedúkkun sóab hásil goijje, hédúkkun sóab iftari goráiye de manúic íbare dan goríbo buli hoó. Tóile añára beggúnottún Kuran Córiforé dóriyore Romzanor maze Kuran taza gorón sa, Kuran telawot gorón, sóabor ajor hísabe Allah Rosule ercad formar, ze honíke sóabor niyote Romzan Córifor ruzaré raikké, Allahu Rabbul Izzote banda híbar gunáre maf gorí dibo, subhanallah. Ar honíke Romzanor maze tarabire sóabor niyote, Allarottún ajoror niyot goríyore zodi honíke tarabi foijjé de óile, Allar Rosule ercad formar de, "غفر الله له", banda híbar gunáre maf gorí dibo. Añára beggúnottún e hotár beci zoruri. Duniyar maze tejarar mousum aiyé de óile banda zeilla niki zam mariyore za, héilla sóabor mousumor maze yó añára beggúnottún balek, morotfuain, maiyafuain, hár mousumor maze zeilla niki manúic zam mare, sóabor mousumolla buli yó morotfuain, maiyafuain beggúnottún Romzan macore faiyore sóabor niyot goríyore zam maron sa, amol beca beci gorón sa. Romzanor ruza rakónnan Islamor ekkán aham rukun, faraizor bútore, dinor zoruriyator bútore. Yíanor dolil Kuran hádisor mazé, ijmaye ummotor dolilor mazé asé. Romzanor ruza 2 hijirir mazé foroz gorá giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame 9 bosór foijjonto ruza rakí faijjé. Romzan mac dahól ónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor mazé ebadot goríballa buli nizor kiyailore eilla gorí bainto de, ze kiyail bañdónor dara e hotár mikká icára, nizor ahaliya, nizor górwala, nizor attiyo sózon, nizor egana gucthíre beca beci enzar dito, hóufor umid dito, hóuf delaito, dhor dito, Romzanor sóabor acá goríballa buli, Romzanor mazé ebadot goríballa buli. Ruza sóiyi óiballa buli niyot corot. Honíke zodi Romzanor ruzare niyot sára goródde óile, tóile ruza híba noóibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé ercad formadde, ze honó musolman Romzanor ruzare rakíballa buli erada goródde óile, ratiyalóti niyot gorá foribó. Imam Ibnul Qayyim rahmatullah alai beyan formadde, Romzan macor babotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman, beca beci tuáñra muktalif kisimor ebadot goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam Romzanor mazé Jibril alaihis salatu wassalamottún Kuran Corifor dóura loito. Kuran Corif mukiya di dóura loito. Kuran Karimor dóura eilla gorí loito de, baádo thaimor mazé Kuran foitte, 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 foitte Rosul sallallahu alaihi wasallamottún thokan aizaito goi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummot ókkolore beca beci muktalif kisimor ebadot goríballa buli amor gorér. Rosul sallallahu alaihi wasallam Romzanor mazé kúsusi amal ókkol goittó, ziín oinno macor mazé hom goittó. Zeilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame etekaf goittó, ziín oinno macor mazé noóito. Raitor mazé, Romzan Corifor mazé eén uggúa rait asé, ze raittúa niki 1000 macóttu aró beci behétor. Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzan Corifor dusára rait ókkolóttu aró beca beci mehénot goittó. Ahéri ratiya uçíyoré Allar hañsé geriya zari goittó. Rait ókkolor mazé seton tákito, ebadot goittó, furafuri rait zagi tákonor ekkán ehtemal asé Romzan Corifor mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ahale hánareyo gúmottún seton gorá dito. Rosul sallallahu alaihi wasallam eilla gorí ebadot goittó de, ziín oinno macor mazé hom goijjé, zeilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame Cobe Kodor talac goittó. Allar tokuwa aiyé de ekkán mac Romzan mac. E macor mazé azmot ar fozilotore eilla gorí mahsus goittó de, toubare abar tojdid goittó. Rosul sallallahu alaihi wasallame ummot ókkolore zubanottún gali, gali guluc ar gibot gorónottún mahfuz rakónor amor diyé. Beca beci Kuran telawot goittó, zikir askar goittó, dua goittó, Kuran Corifor mazé tofkir goittó, todobbur goittó. Mosjid ókkolor mazé beca beci aza goittó, ar jamator sáte nomaz foronor pabondi goittó. Bura dustóttun ejtenab goittó, forhez goittó. Nofsore beca beci bura hamottún basaibálla buli kucíc goittó. Beci hon, beci gunzon, ar beci fiyonottún forhez goittó. Cahwat angiz ar dilore sokto goré de hodún zinis asé, zeilla niki cahwati zinis, héilla duniyar burai zinis ókkolottún forhez goittó. Ruza rakónor coraitoর mazé zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame ercad formadde, hóde manúic íba akel ówa foribó, baleg ówa foribó, musolman ówa foribó. Fuolor uore ruza foros no, Zará nabaleg asé, ítarar uore ruza foroz no. Daem kaem ruzar mazé zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame miskin ókkolor íkka beca beci kiyal goittó, sodaka goittó. Sodakaye fitir wajib asé Romzanor mazé. Sodakaye fitir íba uggúa zodi fua Idor din raitta yó zodi óiye de óile, Idor nomaz foribar age sodakaye fitir ada gorónan wajib. Sodakaye fitir hoçé ada gorá foribó? Zará zeçé táke, héçe zodi miskin fokir ókkol táke de óile héçe ada gorón. Ar tóile zattú zikká munaseb ikká di faribó. Hétolla bóli Romzanor mazé añára beca beci Romzanor hákikot, Romzanor ehteram, Romzanor mazé Kuran Córiforé zinda gorón, tahajjud forón, nofol nomaz forón, ebadot gorón, inor mazé añára, Allah taala añára beggúnoré toufik dan gorouk. Ar Arkan thaimor manúic zará añárar baf báiyain, añárar koum ól, ze decót óuk goi, Saudi Arob hoó, London hoó, Amerika hoó, Japan hoó, ze decót óuk, hé decór mazé e hotá kiyal gorá foribó de, añárar jiran ól honó miskin fokir asé né? Añárar decór mazé honó musolman ókkol musibotor mazé asé né? Añárar baf báiyain ókkol honó hái no faredde, loi no faredde, besahara, zodder, umfatar sáni nái, góror sáni nái, héilla honó besahara honó añárar musolman koum ókkol asé né? Hás gorí añárar Ruáingga báiyain ókkol zará asé, hítarar beca beci kiyal goríyoré, zattún zakat fitra wajib óiye, beca beci kiyal gorí, hísab goríyoré, zodi hísab goríyoré zakat fitra wajib noóileyo, ze zeddúr fari, hasbe istitaat, nizor takot hísabe, añára beggúnoré kiyal goríyoré ada goríbolla bóli añáráre toufik dan gorouk. Yián óilde Arkan thaimor torfóttu onoráre amor gorá zadde no, fozlan walaisal amor, meherbani gorí hoó zadde, amor gorídde no. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallame zakat fitra dibolla bóli wajib goijjé, amoró goijjé. Hé hísabe añára beggín musolman bái hísabe añára beggúnoré Allahu Rabbul Izzote toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.